Ni sa bula vinaka tale mai na siga vinaka nikua. Au veikidavaki tiko ga yani vei kemuni kece na sarasara tiko mai na mataka ni siga nikua. Au sa kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Taumada au vakavinavinakataki kemuni vakalevu na sarava tiko na video oqo na siga nikua. Se vei na vanua ni sarava tiko mai kina, na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Au vakabauta na Kalou sa vakayarayarataki kemuni tiko mai na siga vinaka nikua. Ena mo ni sarava na noqu video se na noqu veiwasei ena siga nikua. Taumada au na kere veivosoti tiko kevaka e sega ni matata sara na noqu veiwasei. Ia na mataka ni siga nikua, au sega ni vakararavi ki na noqu vuku vakatamata. Au sa vakararavi ga ki na nona veiliutaki na Yalo Tabu. Au vakabauta na mataka ni siga nikua ena vosa tiko vei keda na Yalo Tabu. Ena veivakauqeti tiko, ena veivakayadrati tiko vei keda. Na mataka vinaka ni siga nikua au via wasea tiko ga vei keda na vola i Joni na kena wase 3. Eda na wilika vakavinaka na italanoa oqo ena vola i Joni na kena wase 3. E talanoataki tiko kina e dua na Farisi rogo levu na yacana ko Nikotimo. E kaya vei keda na nona vosa. Ni lako o Nikotimo ena lomaloma ni bogi me lai tarogi Jisu, na cava mo koya cakava mo koya rawata kina na bula tawamudu? Au vakabauta ni levu vei keda eda dau vakataroga na taro oqo. Na cava meda cakava meda rawata kina na bula tawamudu? Kila ni so na gauna sa dede mai na noda lako tiko lai lotu. Ia eda lomatarotarotaka tiko ga kevaka eda na mate, eda na rawati lomalagi se sega. Oqo na ka e a yacovi Nikotimo na siga oya, na nona lomatarotarotaka o koya na cava me na cakava o koya me na rawata kina na bula tawamudu. Eda qai raica na italanoa oqo, ni lako o koya ena lomaloma ni bogi baleta me kakua ni dua e raici koya. Vata ke lako o koya ena siga levu se na siga, era na raici koya o ira na vo ni Farisi se o ira na lewe ni soqosoqo lotu. Baleta ni o koya mada ga e dua na iliuliu era raici koya cake na tamata. Era nanuma na tamata ni o koya na gauna e vunau kina o koya, e sa rogoca tiko o koya na domo ni Kalou. Ia na italanoa kei Nikotimo oqo e kaya na nona vosa, ni lako o koya ena lomaloma ni bogi me lai tarogi Jisu na cava mo koya cakava me rawata kina o koya na bula tawamudu. E kaya vaqo o Jisu vua ena tikina e 3. Sa vosa ko Jisu ka kaya vua, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka sa sega ni sucu tale na tamata, ena sega ni raica rawa na matanitu ni Kalou. E kaya vaqo o Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, kevaka ena sega ni na sucu tale na tamata, ena sega ni na raica na matanitu ni Kalou. E dua na veivakasucumi e wasea tiko o Jisu vei Nikotimo, ya na veivakasucumi vakayalo. E kaya tiko o koya vei Nikotimo, o koya e dodonu me sucu tale vakayalo. Haleluya. Na veivakasucumi tale oqo vakayalo e wasea tiko na mataka ni siga nikua oqo na papitaiso. E dodonu mo papitaisotaki tale mo na rawa ni o na raica na matanitu ni Kalou. Kila na gauna nikua na noda vanua o Viti, na leqa sa tiko vei keda nikua baleta ko na spirit of religion qo e sa take over taka tiko na noda soqosoqo lotu. Na spirit of religion e sega ni lako mai vua na Kalou. Meda kila sara tiko vakavinaka, na tamata vakabauti Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Na spirit of religion is not from God. Haleluya. Kila e levu vei keda da qai rogoca vaqo mo papitaiso tale, mo papitaisotaki tale. Levu vei keda e dau nanuma me da papitaisotaki tale me da lewena e dua na isoqosoqo lotu. Haleluya. Ni da mai papitaisotaki, eda sega ni da papitaisotaki ena yaca ni soqosoqo lotu. Iko papitaisotaki ena yaca i Jisu Karisito. Haleluya. Se na yaca i koya na Kalou ko Tama, Kalou na Luvena, se Kalou na Yalo Tabu. Keda sega ni mai papitaisotaki tiko ena yaca ni lotu. Levu na tamata nikua era vakabauti Jisu Karisito, era sa ra veivakacacani tu ga me baleta na yaca ni lotu. Iko lai papitaiso na yaca ni lotu ya, iko lai papitaiso tu na lotu ya, iko lai papitaiso tu na lotu ya. No, it's not about church. It's about him. Eda papitaisotaki tiko ena yaca i Jisu Karisito. E kaya vaqo o koya vei Nikotimo, e dina, e dina, au sa kaya vakaidina vei iko, e dodonu mo sucu vou tale. Haleluya. Kevaka iko se bera ni sucu vou tale, se bera ni o papitaisotaki tale, sa domo tiko ni Kalou na mataka ni siga nikua, e dodonu mo sucu vou tale, mo na rawa ni o na raica na matanitu ni Kalou. Haleluya. Levu vei keda eda dau soulubaletaka, io, ko na tamata ko vaka tu ena kauveilatai ya, ko sega ni papitaisotaki tale. Haleluya. Haleluya. Na situation e rau tiko kina ya o rau, e kerei Jisu o koya na tamata dau butako ya me nanumi koya ni sa lako kina na nona matanitu. Haleluya. Levu na gauna vei ira dau davo tu na davodavo ni tauvimate, sa ra voleka ni ra mate, sa ra sega ni rawa ni ra tu cake me ra lai papitaisotaki tale. Era veivutuni ga, veivutunitaka na nodra ivalavala ca. Ra cavuta na masu ni vakatutusa, ra vakatusa na nodra ivalavala ca vua na Kalou. E kaya vaqo na nona vosa, e yalodina o koya yalododonu me bokoca ka vakasavasavataka na nona bula. Ia vei kedatou na bula vinaka tiko, e dodonu me datou papitaisotaki tale. E sega na ulubale. Baleta o Jisu e sa vosa oti tu o koya ena nona vosa. Cava na vuna kedaru sega ni dau understand-taka kina na vosa ni Kalou? Baleta ni sega vei kedaru na Yalo Tabu ni Kalou. Haleluya. Kedaru na sega ni rawa ni daru na understand-taka rawa na vosa ni Kalou kevaka daru se bera ni vakasucumi vakayalo. Na yago, kevaka iko qaravi Jisu tiko vakayago, iko na sega ni o na rawa ni o na kila rawa na nona vosa, se o na kila vakatitobu na nona vosa, baleta e vakayago tiko na bula ni nomu qaravi Kalou. E kaya vaqo o Jisu vei Nikotimo, Nikotimo, you have to be born again. You must be born again. Kena ibalebale, iko dodonu mo sucu vou tale. Haleluya. E dodonu mo papitaisotaki tale, baleta mo rawa ni ko raica na matanitu ni Kalou. Haleluya. E sega wale ga ni ko rawa ni o raica na matanitu ni Kalou na gauna iko papitaisotaki kina. Oqo na veivakasucumi vakayalo, na spiritual birth. E sega ni sucu na yagomu, na yalomu ko vinakata tiko na Kalou me vakasucumi tale. Haleluya. Kakua ni o nanuma ni ko mai papitaisotaki tale mo lewena e dua na soqosoqo lotu. Iko mai papitaisotaki tale mo lewena na matanitu ni Kalou. Haleluya. Qai lomatarotaro o Nikotimo. Turaga, meu na curu vakarua tale vakacava e kete i tinaqu, niu sa qase ko i au? Ke kaya vaqo o Jisu, ena tikina e 5, sa kaya ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei iko, Kevaka sa sega ni sucu e dua na wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Tikina e 6. Sa vakayago ko koya sa sucu ena yago, ia sa vakayalo ko koya sa sucu ena yalo. Na papitaisotaki oqo se papitaisotaki tale, oqo na sucu vakayalo. Na yalomu e vinakata o Jisu me sucu tale. Aleluya. Baleta kaya o koya vua na yalewa ni Samaria ya, sa vakasaqara na Kalou e yalo. E sa vakasaqara tiko o koya o ira me ra qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Na gauna iko papitaisotaki tale kina, na yalomu e sucu vou tale. E sucu vou tale na yalomu ki na matanitu ni Kalou. Baleta na Kalou kedaru qarava e yalo o koya. E vinakata o koya na yalodaru me sucu vou tale, baleta na yalodaru me qaravi koya vakayalo ka vakaidina. Iko na sega ni o na rawa ni o qaravi Jisu vakayalo vakaidina kevaka iko se bera ni o sucu vou tale. O Jisu e tukuna tiko oqo vei keda o koya e dua na sucu vou. E vinakata o koya me daru sucu vou. Spiritual birth. E vinakata o koya na yalodaru. Our spirit needs to be born again. Hallelujah. We have to be spiritually born. Hallelujah. Ya na vuna e kaya kina o Jisu vei kedaru, we have to be born again. Na yagodaru ena sega ni na rawa ni na qaravi Kalou, qarava na Kalou vakayalo se vakaidina. Baleta na Kalou kedaru qarava e sega ni yago o koya, e yalo o koya. Ya na vuna e tukuna o koya vei kedaru ni dodonu me daru sucu vou tale. Tukuna vaqo o koya, kevaka e sega ni dua, kevaka sa sega ni sucu e dua na wai kei na Yalo Tabu, ena sega ni na curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Na yago ena sega ni na curu ki na matanitu ni Kalou. Na yalo ga. Aleluya. Ya na vuna e tukuna o koya vei kedaru, e dodonu me daru sucu vou tale, baleta na yalodaru me sucu vou tale. Baleta na yalo ena curu ki na matanitu ni Kalou. Ena sega ni na curu na yago. Aleluya. Praise God. Aleluya. E tukuna o koya, sucu ena wai kei na Yalo Tabu. Da raica tiko ya, e rua tiko na veipapitaisotaki ya. Na matai ena wai, na nomu veivutunitaki, na nomu veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Ko lako qai lai tamudromuci ena wai. Na kena karua, na veipapitaisotaki ena Yalo Tabu. Oqo e cakava taudua ga o Jisu. Levu vei keda eda sa papitaisotaki ga ena wai, ia eda se bera ni da papitaisotaki ena Yalo Tabu. Ya na vuna e levu vei keda na tamata vakabauti Jisu nikua eda malumalumu tiko. E sega tu vei keda na kaukauwa baleta ni da se bera ni da papitaisotaki ena Yalo Tabu. Na ikarua ni veipapitaisotaki oqo na veipapitaisotaki ena Yalo Tabu. Kaya vaqo o Joni, au papitaisotaki kemudou ena wai, ia e dua e muri au tiko mai, sa sega ni yaga vei au meu sereka mada ga na wa ni nona vava. O koya ena papitaisotaki kemudou ena wai kei na Yalo Tabu. Aleluya. O Jisu Karisito ga o koya a muri Joni tiko yani. Ia o koya taudua ga ena veipapitaisotaki ena Yalo Tabu kei na bukawaqa. Da raici iratou na iapositolo ni Jisu. Eratou papitaisotaki ga ena wai. Ia na gauna sa lako mai kina, na gauna sa vakaromate kina o Jisu, e qai cakitaki Jisu vakatolu o Pita. Baleta ni nona rere, baleta ni se bera ni papitaisotaki o koya ena Yalo Tabu. Aleluya. Kevaka e sega vei keda na Yalo Tabu, o keda na rerevaka na wasea na itukutuku vinaka me baleti Jisu Karisito. Eda na dau cakitaki Jisu vakawasoma. Eda na maduataki Jisu ena veisiga kece ni noda bula. Eda qai raica na ivola ni Cakacaka na Apositolo, na gauna sa sovaraka kina na Kalou na nona Yalo Tabu vei iratou na nona apositolo. E kaya vaqo na vosa ni Kalou, dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Aleluya. Kevaka e sega na Yalo Tabu, sega na kaukauwa. O na rawata ga na kaukauwa ni sa lako mai vei iko, ni sa lako mai vei au na Yalo Tabu. E daru na qai rawa ni daru tukuni Jisu ki na loma ni nodaru matavuvale, e loma ni koro, ki na veiyasai Viti. Aleluya. Ke sega na Yalo Tabu, e daru na maduataki Jisu, e daru na rerevaki ira na tamata. Ena sega vei kedaru na kaukauwa. E daru na masulaki ira na tauvimate, era na sega ni ra na vakabulai. E daru na cemuria na tevoro, ena sega ni na dro rawa baleta ni sega vei kedaru na kaukauwa. E kaya vaqo na nona vosa ena Cakacaka na kena wase 1 na tikina e 8, dou na qai rawata na kaukauwa ni sa lako mai vei kemudou na Yalo Tabu. Da qai raica na italanoa ya, ni doudou sara ga o Pita. Ni tu cake o koya, vunau ga vakadua, e vakabulai vakadua e 5000 na tamata. E na kaukauwa ni Yalo Tabu. Levu vei keda sa vakacava na balavu ni noda vunau tiko, e sega ni vakabulai tiko e dua na tamata, baleta na cava? We don't have the power. We don't have the Holy Spirit. We confess that we have the Holy Spirit, but where is the fruit of the Holy Spirit? Iko vakatusa tiko ni ko tamata vakasinaiti ena Yalo Tabu, ia e vei na vua ni Yalo Tabu, keimami sega vakadua ni raica kina na nomu bula. Oti ga na vunau, iko lako mai, iko vakavu gunu yaqona. Viviwali ca tale vei ira na lewe ni soqosoqo lotu. Kana tavako, daumateni, garogaro ca. Na Yalo Tabu ena sega vakadua ni na vakayagataka e dua na tamata ni Kalou e bulataka tiko na bula ni valavala ca. Daumateni na yaqona, dau kana tavako, dau viwali ca. Ya sega ni mai vua ni Yalo Tabu. Ya na vua ni butobuto. Aleluya. Ona e dodonu me daru papitaisotaki tale ga ena Yalo Tabu. Baleta na cava? Me daru rawata kina na kaukauwa. Levu na tamata era veimasulaki tu nikua, sega tu vei ira na Yalo Tabu. Dua tale na yalo sega ni vakalou e tu vei ira. So vei ira na dau veimasulaki tu nikua, they are being depressed. They are being full of lust. Ena vuna so na gauna iko dau vakila vaqo ni so na tamata era masulaki iko, na veika iko sega ni dau vakila tu i liu, iko vakila ni ko e lako mai ki na nomu bula. So vei keda eda dau sega ni da dau garogaro ca tu i liu. Ia ni dau veitabaki vei keda, qai masulaki keda. Ni oti nona veimasulaki, iko vakila ni ko sa garogaro ca mai. Se oti nodra veimasulaki, iko sa vakila ni ko sa depressed. Levu so na mataqali yalo vaya iko lako curuma. Stress out. Because they don't have the Holy Spirit in them. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, lay hands on no man suddenly or be partakers of their sin. Kakua ni vakatara me dua na tamata e lako tu ga mai veimasulaki vei iko, veitabaki vei iko, baleta na cava? Na iVola Tabu e tukuna vaqo, na Yalo Tabu. Da raici iratou na apositolo i Jisu, o Pita kei Paula, eratou veitabaki qai cava? Na Yalo Tabu tiko vei iratou qai transfer vei iratou na veitabaki. Qai ratou vakasinaiti ena Yalo Tabu. Kila na yalo velavela tale ga e transfer ni yaco na veitabaki. Kevaka e dua na tamata e veimasulaki tiko qai he is suffering from depression and anxiety and lust and anger. Ni ra mai veitabaki vei keda, iko na vakila na yalo ya ni transfer mai vei iko. Ia mo qaqarauna sara. You have to be careful. Me kakua ni dua lako tu ga mai veitabaki vakaveitalia vei iko. You have to discern the spirit. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Na vakalevu Jisu. Na vakalevu Jisu. Na mataka ni siga nikua, vakayadrati keda tiko ga na Kalou. E dodonu meda sucu vou tale. Baleta na cava? Na tamata vakayago ena sega ni na curu rawa ki na matanitu ni Kalou. Na tamata qaravi Kalou vakayago. O ira ga na tamata era qarava na Kalou vakayalo ka vakaidina, o ira na tamata oqo era na curu ki na matanitu ni Kalou. Meu qaravi Kalou vakayalo vakacava? Qo sara ga na kena gaunisala. E dodonu mo sucu vou tale. You have to be born again in order for you to enter the kingdom of God. Hallelujah. Because the kingdom of God is spiritual. Hallelujah. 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 Ka vaqo o koya na nona vosa. O koya sa vakabauta na Luvena sa rawata na bula tawamudu. Ko koya sa sega ni vakabauta na Luvena ena sega ni na raica na bula, a sa tiko ga vei koya na cudru ni Kalou. Na Joni na kena wase e 3, tikina e 36. Ko koya sa vakabauta na Luvena sa rawata na bula tawamudu. Ko koya sa sega ni vakabauta na Luvena ena sega ni na raica na bula, a sa tiko ga vei koya na cudru ni Kalou. Haleluya. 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 Na vakabauta e cakacakataki, e sega wale ga ni ka ni vakagusu. Iko sega wale ga ni tukuna vakabauti Jisu Karisito, iko qai bula tiko ena ivalavala ca. Iko vakatusa ni iko vakabauti Jisu Karisito, iko bula ena talairawarawa ki na nona vosa. Ka vaqo o koya, o koya sa sega ni vakabauta na Luvena. Ena sega ni na rawata na bula tawamudu. O koya sa vakabauta na Luvena ena rawata na bula tawamudu. Qo na vosa ni Kalou qo. Na vosa ni Kalou qo. Qo na Kalou. Qo na Kalou. Haleluya. E kaya vaqo na vola i Joni na kena wase e 1. Ena ivakatekivu sa bula o koya na Vosa. Ko na Vosa qo, na Vosa qo, e? Koya a bula tu ena ivakatekivu. In the beginning was the Word, and the Word was with God. Qo, ko na Word qo, na Vola Tabu qo. Tikina e 9 qai tukuna vaqo, and the Word became flesh. Ko ga na Vosa qo sa qai lia tamata. O cei a lia tamata? O Jisu Karisito. Jesus was the living Word. Ko na iVola Tabu qo qai mai bula tu vakatamata. Qai mai taubale tu vaka e dua na tamata. Ya o Jisu Karisito. Haleluya. Ka vaqo na nona vosa. O koya sa vakabauta na Luvena, e vakabauta na nona vosa, ena rawata na bula tawamudu. O koya sa sega ni vakabauta na Luvena se na nona vosa, ena sega ni na rawata na bula tawamudu. Ena tiko ga vei koya na cudru ni Kalou. Ko bula tiko ena ivalavala ca. Kila na cudru ni Kalou e muri iko tiko. Kakua ni o nanuma ni ko na masu ena rogoci iko na Kalou. Ka vaqo na vosa ni Kalou, sega ni o ira kece na kaya tiko, Turaga, Turaga, era na curu ki na matanitu ni Kalou. O ira ga e sa ra cakava na loma i Tamana. Loma i Tamana, na loma ni Kalou, meda talairawarawa ki na nona vosa, meda vakarorogo ki na nona vosa, ki na veika e vinakata o koya. Sega ni dua na tamata talaidredre e curu ki na matanitu ni Kalou. O ira ga na tamata era veivutunitaka na nodra ivalavala ca, era papitaisotaki me bokoci na nodra ivalavala ca, o ira na tamata oqo era curu ki na matanitu ni Kalou. Haleluya. Kakua ni o kauta mai kea na nomu vuku vakatamata, se na nomu kila vakaivolatabu, se na nomu vuli mai Bible school. E sega ni via kila oqori na Kalou. Na Kalou e kila ga o koya na tamata vakarorogo, talairawarawa. Ka vaqo na vosa ni Kalou, obedience is better than sacrifice. I don't care how many sacrifices you have made, how many money you have given to the poor or to the orphanage. God doesn't care. As long as you obey His word, That is what is important to him. Hallelujah. We are not saved by good works. We are saved by grace. By the love of Jesus Christ, we are saved. Hallelujah. God doesn't care how many people you feed with your money. Hallelujah. How many good works you have done. God doesn't care about it. Hallelujah. Because the Bible says we are not saved by good works or good deeds. We are saved by grace. Hallelujah. Mataka nikua, vakavinaka, vakavinakataki kemuni na vakalevu na sarava tiko mai na noqu video na mataka ni siga nikua. Au vakabauta ni sa na veivuke vei keda na Yalo Tabu. Hallelujah. Kevaka e vakauqeti iko na Yalo Tabu mo share-taka na video oqo, qai share-taka vei ira na wekamuni. Hallelujah. Qo na video oqo me na vakacerecerei ga kina na Kalou. Au sega ni lako mai mo mai vakacerecerei au, se au mo saga meu toqa e dua na yacaqu ki na volamata mo ni muri au, ni follow-taki au se add friend mai vei au. Hallelujah. Au lako mai na mataka ni siga nikua meu mai tukuni Jisu ga. Mo ni muri Jisu ga na mataka ni siga nikua. Hallelujah. So na mataka ni siga nikua, se bera ni tinia na mataka nikua na wekaqu, dua ga na itukutuku au via wasea vei keda. Na veivutuni baleta ni sa voleka na matanitu ni Kalou.